nani ndiye akukumbukila ngakadeko. Halo. Yalu mfankenda awe kaka. Tuna mavimbi oyeno mpeko kwa we. Yonake ambode. Matondo kwanza. Nkiansangu kati undati. Yakala dia muone kuna hoteli nge usadilange. Wewe diumboke lele wau. Voya. Diumboke lele mpasibo. Yavaika ngiza mpasibo wanchongesa yani suku kenene. Yalu mfuankenda kikule ya yeole fukwe ya disi silo wanami. Ngendala andi yani tokwe. Kikuiza. Kikuiza kwa yani unabonto ndeki, mono wa wiki anjala. Mono wiki anjala yani ndeki. Ndeke kuma kuzee okofo. Ndeki kana itimu kini gianjala kaka kevave. Mono wiki anjala yani ndeki. Kikuiza kwa. Disala sisila kikilo wane ufuko wa umono vo danja. Nani yani toko mkwenda avavi kuna hoteli kuna mwenene. Wakizo ile kwa mekuiza kwa mono vose imone izowe. Ndomene tonda kikilo mono izowa kwa mi. Kadikena mwana swako. Mono infuma yani inuni. Kade nuni kane otimu kini bosika kivavu mfuma. Keza kavundila. Mono infuma. Mono kikatuka kwa vangine asala siso wana. Mpasivo, ngendala andi yani otoko kuna kena diati la kwani vo danja. Yalu mfankele. Yambula kwa nikikilu. Ntambulilo kwa mkukilu mono hizo wakwa mingine. Wengi mkwenda wangile nchongo zinazikundi ya kwami. Yani membu takena kuma mwana kete. Oze mwelo anjwani. Bosike futuka. Mono kikuiza ko. Mvovele okala vo kikuiza ko. Onge benjo wa umbo kele wa umono wa yaantiko lauka. Diamu dianki. Yakala nguiluvo. Kwa hoteli umwene. Kuna hoteli nge usadilanga. Ikuwa kuna nge umwene. Ngatu muntu kwa nikele kotadila. Ngatu muntu kwa nikele kotadila. Mono kikuiza kukisala siso wana kumufuko wao. Ngendala anjo yakala. Kikuiza. Mono kikala nga imbundo ansusuko ve. Mono kikile imbundo wa miyatoma vuanda vana yanga diamaza. Kikala nga imbundo ansusuko. Kediambu kokina voyomo ene vovomo ene dia kediambu kukala kumbokela kwa mikokadi kivanga kwa media mvimba kediambu ko. Kanji tumbe nge umwene mono kimwene kwa mikongu nchangu kwa nge kwa nikaka mbwilidio kwa nge mandati nchangu. Kadionge imandati nchangu nge wizikunda tine nchangu mono kimwene kwa mikokanchitu. Ndondele kaka unaumvovesi kanchi mono kuiza kikuiza ko. Kikuiza ko kadiyani ke mwana ameko yakala diame kanchi ke mwana ameko. Voya wafu mwana ame. Omwene fulu kingandi. Bosi ya dikwenda landi. Kanchi kina vo yakala kwandi ke mwana ameko. Kevena wani diambuko. Mwela nzwani uzeo. Ekianza laki yani kikuza vuandila yani ndeki otomenekyo zaya.
Kediambuko. Ke Oyi. Kwange ovovele oyakala ke away. Oyakala ke kanda dia ntomene uzaya kwanivo oyakala ke lensa kala kanda dia meko. Kati kilensa sompa na mpe kanda dia meko fete kala kaka kanda dia muntu ankaka. Elumbu kyankaka vo mwene diake kumvo vesa kwa mediaka kukadimono mama kizo mampile kikuiza ngako kikotako. Mama kizo wakade momo. Ke mama sikila ko vo wili mama kakavo okuna kinkita kivai kiduko kita vani nzimbu okwa kuna mboke la kuiza kanti vo mambu kwa omwene vo yakala dia mwene vana konko kingandi kumboke la ngadia kako. Kumvo vesa ngadia kako mambo mama kizo wa kumvo vesa ngadia kako ilumbu mono mmosinzinga kumbaka olumbu mono mmosinzinga kunkanga vava na wauntinga vovela kanti kina vomono mosika mbaki diko ovamoko kinadi na vova kediambuko fuku ambo te salu kyambo te kuna utasadile kina ke vai kavo mwene mpe umvane kyambo te kyano vova bomadi ya masa mamanga senyanena onke into ako mboteza kukatuikidi ntondele kiki fuku ambo te salu kyambo te yoyo